aku mau ke Home Sale Squishy. Dan di sini, ya tempatnya. Sepertinya, aku mau borong, deh. Wah, banyak banget. Lucu banget, paper squishy-nya. Halo, selamat datang. Di situ ada paper bag. Ya. Oke, Kak. Lanjut ke sebelah. Wah, ini yang bukan squishy paper. Aku borong ya, Gesha. Ayo kita ke mbak kasir. Ini ya, Kak. Oke, saya hitung dulu ya. Harganya JP 100.000. Ya, dan pakai pembayaran apa? Pakai kredit aja, Kak. Oke, saya hitung dulu ya. Ini ya, Kak, pembayarannya. Iya, Kak. Ini kartu saya. Oke, Kak. Ini ya, Kak, barangnya. Oke, Kak. Terima kasih. Iya, sama-sama. Oke, guys. Segitu dulu vlog Home Sale Squishy-nya. Dah.